fight, and I wish him well, and I think the crowd are going to get to experience a very skillful fighter tonight. Well, I'll tell you what, the crowd is getting very pumped up, and we'll be able to see this fight right on the other side of this break. 48 kgs or 134 pounds. He hails from Sydney, New South Wales, Australia. He's a current PABA lightweight champion, Australian lightweight champion, and New South Wales state lightweight champion. He has 11 professional fights with 11 wins and 6 big wins coming by way of KO. Introducing George Kambosos! Kambosos ranked 10th in the world. This fight is sponsored by Great. 29 wins, 2 losses, with 23 wins coming by way of knockout. Tonight, he is making the first defense of his title from Ketapang, Indonesia. Here is the newly crowned and defending IBO featherweight champion of the world, introducing the hard-hitting Daud Chino Yordan. His #1 SUV coming soon. Okay, red corner, blue corner, come here, fellas. All right, gentlemen, I've already given you... Setelah kekalahannya terakhir dari Vasily Lomachenko, George Kambosos Jr. bakal manggung lagi. Ya, Kambosos Jr. yang mempunyai rekor 21 kali bertarung dengan 3 kali hasil kekalahan, 10 kali diantaranya dimenangkan via KO. Terakhir kalah TKO ronde ke-11 dari Vasily Lomachenko di Australia Mei pada 2024. Itulah salah satunya Kambosos Jr. yang naik ring tahun lalu. Kini, Kambosos Jr. dikabarkan akan naik ring lagi. Di Sydney, Australia, ia akan naik ke kelas ringan super. Lawannya yang bakal dia hadapi adalah petinju Indonesia, Daud Yordan. All bouts sanctioned by the Florida State Boxing Commission. This first bout is presented in association with Samson Boxing Promotions. Catat tanggal mainnya pada hari Sabtu 22 Maret 2025. Ya, saya akan kembali ke Sydney setelah 8 tahun membawa beberapa duel perebutan gelar, tulis Kambosos di media sosial. Brown gets right into this one. George Kambosos Jr. 8 wins, no losses, and all of Kambosos. He's got a lot going for him. Let's go down to MC David Tapp. Ladies and gentlemen. Yordan, petarung Indonesia kawakan dengan rekor 43 kemenangan dengan 31 kali diantaranya dimenangkan via KO dan 4 kekalahan, mencetak 5 kemenangan beruntun, semuanya dengan KO ataupun TKO, dan menyandang gelar kelas ringan Super IBA World. Di usianya yang ke-37 tahun, Yordan kembali berlaga setelah hanya bertarung 5 kali sejak mengalahkan dengan angka absolut dari Anthony Crolla dalam duel perebutan gelar kelas ringan WBA pada 2016. These trunks are good, these trunks are high. Okay guys, this is for the NABO title. Give me a good clean fight. Obey my commands and protect yourselves at all times. That's good luck. Daud Yordan is a cutie. Berbicara tentang pertarungan Daud Yordan versus Kambosos yang akan datang di Australia pada Maret 2025, Daud Yordan juga mempunyai sejarah manis di Australia. Kala itu dia berhasil mempertahankan gelar dunia tinju kelas ringan versi IBO, meladeni tantangan petinju asal Afrika Selatan pada Desember 2013. Bagaimanakah kisah pertarungannya? Mari kita tonton cuplikannya. Jest przedstawieni już obydwaj bohaterowie tej walki, Daud Yordan i oczywiście Saipo Tailiway. Obaj już zaprezentowali swoje, można powiedzieć, twarze, swoje gabaryty na razie kibicom i za chwilę pojawią nam się, właśnie tak jak teraz, na środku tego ringu. 31 zwycięstw Jordana, 23 zwycięstwa Taliwaya. To jest ich dokonanie. Ten zawodnik z RPA na koncie 14 nokautów, aż 23 na koncie jego przeciwnika. Przypominamy, to jest mistrzowski pojedynek o pas wagi lekkiej federacji IBO, no, pas World Lightweight. No i teraz jeszcze ostatnie przygotowania, za momencik obaj.
Dan baik, kita akan sama-sama melihat pertarungan keras antara petinju Indonesia Daud Yordan versus Sipu Taliwe, petinju asal Afryka. Lewym prostym powolutku szuka luki w obronie swojego Jordana, ale to jest zawodnik bardzo doświadczony, zawodnik, który raczej nie przegrywa. Taliway dystansuje sobie Taliwaya Jordan, no i jest duża szansa, że zaraz zobaczymy jakąś naprawdę doświadczony zawodnik, który, no i popatrzmy. Terus Daud Yordan mengupayakan untuk tak memberikan ruang gerak terhadap lawannya, sementara lawannya terlihat sangat lincah dengan terus berputar di sisi ring dengan menghindari serangan Daud Yordan. Można nawet zażyć takie twierdzenie, że to jest taka federacja bardzo, bardzo zżyta z Dragonfire. No i pamiętasz, kiedyś bardzo zżyta też z polskim ringiem zawodowego pięściarstwa organizowanego. Pertarungan mulai terlihat menarik di ronde kedua ini karena Sipu Taliwe mencoba untuk memberikan perlawanan. Szukający gdzieś tam powoli, o właśnie, tak jak teraz, tego lewego, który spustoszy tą obronę. Pomiędzy pięściarzami jest jednak kilka lat różnicy, tylko 26 lat ma w tym momencie Jordan, mimo że ten dorobek bokserski u niego już dużo bardziej znaczący niż tego przeciwnika. No i teraz tym lewym prostym gdzieś tam kłuje cały czas tą głowę. Sementara di dalam ring, Daud Yordan dan Sipu Taliwe ini beradu pukulan. Sesekali Daud Yordan membuat Taliwe tersandar di ring. Namun perlawanan tetap diberikan Taliwe dengan memberikan serangan ke tubuh Daud Yordan. Przeciwnika, no ale Jordana nie może lekceważyć, bo jeżeli zrobi błąd podobny do Mata Garleta, który tutaj takowy błąd popełnił, a teraz bardzo ładna akcja przy linach, no i kończy. Nie toczyć bój w tej tak zwanej szermierce na pięści. Cały czas to on szuka przede wszystkim miejsca, odpowiada bardzo dobrze z tej defensywy Taliway. Panuje nam niepodzielnie od wielu, wielu lat, ale o nim będziemy rozmawiali. O bardzo szybkie tempo, kolejny gdzieś tam podbródkowy, zahaczony tym podbródkowym Jordana, a może jeszcze następna runda. Sipu Taliwe terus memberikan tekanan hingga pertarungan jarak dekat tak terelakkan. Alhasil Daud terpaksa menahan pukulan demi mempertahankan posisinya. To takie bite z defensywy do końca, no i będzie musiał więcej pracować mimo tego zmęczenia, właśnie tak jak robi to teraz Taliway. On tutaj wreszcie zaczął pracować. Tak jest, o to chodzi, aby zadawać te ciosy, aby tu... Ya, duel ini semakin memanas saat memasuki ronde ke-6. Daud Yordan sempat dibuat kerepotan dengan permainan ulet Taliwe. Bardzo dobrze, teraz poszedł z nim na totalną wymianę, na wojnę, tak zwaną ringową. Petinju asal Kalimantan Barat mencoba mengkombinasikan pukulan jab dengan uppercut guna untuk membongkar pertahanan rapat Taliwe. Twardy, pokazuje niczym Tomek Adamek w walce z Brixem, że on ma szczelkę po prostu z granitu. Kemudian keadaan mulai berbalik saat memasuki ronde yang ke-9. Sipu Taliwe yang pada awalnya terlihat tangguh, nampak kelelahan. Pukulan yang dia lesatkan ini beberapa kali meleset, lantaran tak dapat mengantisipasi serangan dari Daud Yordan. Punktacja może być wielkim zaskoczeniem dla narożnika Jordana. Dość ciekawe starcie teraz na środku, już krócej, żeby... Ya, petinju Afrika Selatan itu sempat terjungkal. Bahkan di ronde ke-10 Taliwe harus menepi lantaran hidungnya berdarah karena terkena pukulan Daud Yordan. Pierwszej rundy taktykę, no i teraz nieprzyjemny cios poniżej pasa walki, no ale na pewno odczuł to krwawiący, jak już widzimy, właśnie ten Sipu Taliway, no i mamy troszeczkę wymuszoną... No i teraz pojawia się nam tsunami i teraz pojawia nam się pytanie, Myletaj. Puncaknya ada di ronde ke-11 saat Taliway ini merasa kesakitan, buah dari kombinasi hook dan juga straight Daud Yordan. Tu mu zostało jeszcze bardzo dużo, ale czy wybuchnie i czy znokautuje swojego rywala, bo to byłoby miły akcent pewnie dla jego narożnika i kibiców. No i właśnie teraz lewy na dół, kolejny. Iya, pada ronde ini pertandingan sempat dihentikan oleh wasit setelah Taliway kembali terjatuh
Daud dianggap terlalu rendah memukul perut Taliway. Darah mulai mengucur dari wajah Taliway. Pertandingan sempat dijeda sejenak. Walkę o tytuł WBC International i to jeszcze 4 razy udanie go bronił, ale czy on będzie w stanie teraz dalej walczyć, czy wykorzysta sytuację? No popatrzmy, bój no chodzi ciężko, rzeczywiście jakby tam prawie młotkiem dostał w krocze. Kemudian di ronde yang terakhir jual beli pukulan dengan sisa tenaga yang ada diperagakan oleh kedua petinju. Namun Daud Yordan nampak lebih dominan. Selepas itu tenaga Taliway seakan terkuras habis hingga akhirnya berakhir dengan kekalahan. Uwagę nad swoim przeciwnikiem. Taliway do 7., 8. rundy jeszcze radził sobie dość dobrze. Później zaczął się kryzys, no i wielkiego nie będzie. Jeżeli jakiegoś desperackiego ciosu nokautującego Saipo Taliway nie wyprowadzi, no... Ya, pertarungan antara Daud Yordan versus Saipo Taliway asal Afrika ini berhasil dimenangkan oleh petinju Indonesia. Daud sukses mempertaruhkan gelar juara dunia kelas ringan versi ABO setelah berhasil mengalahkan petinju Afrika Selatan Saipo Taliway dalam laga digelar di Australia pada Jumat 6 Desember 2013.